All right, Yokoso, this is part two of session A of the Onion Papers. We're going to discuss rewriting dependent claims. で、皆さん、ようこそ。オニオンペーパーズ、玉ねぎの皮というタイトルのセッションですが、今日はセッション A、そして、今は第2部ですね。よろしく。タイトルは従属クレームを改定する。All right.In part one of session A, we considered amending some independent claims, but arguing for the unamended form of at least one independent claim. セッション A の第一部では、独立クレームの一部を補正し、そして、他の1以上の独立クレームを補正せずに反論するということを説明しました。And now I would like to share a recent story. 最近の事例をご紹介します。All right. So in this case, the non-final office action rejected independent claims 1, 4, and 5, dependent claim 2, and dependent claim 3. 今回の例では、ノンファイナル OA で独立クレーム1と4と5、そして従属クレーム2と3が拒絶されました。Based on the subject matter of the claims, the applicant preferred.Claim to the scope of claim two to the scope of claim three. 発明の主題に鑑みて、出願人はクレーム3よりもクレーム2の範囲の方を重視しています。The examiner's rejection of claim two was reasonable. 審査官のクレーム2に対する拒絶の理由は理にかなっていました。And the examiner's rejection of claim three wasn't quite reasonable.クレーム3に関してはそれほど理にかなっているものではありませんでした。So I scheduled an interview to discuss modified claim 2 and suggested original claim 3 as a backup position. そこで改定クレーム2の説明をするためにインタビューを設定しました。で、クレーム2は予備というふうに考えていました。Okay.During the interview, the examiner agreed that modified claim 2 would overcome the rejection. インタビューで審査官は改定したクレーム2が拒絶を克服することに同意しました。The examiner also mentioned that dependent claim 3 was improperly rejected. また審査官は従属クレーム3の拒絶が不適切だったということにも言及しました。Okay, so what did I do in this situation?自分の対応はどのようなことをしたでしょうか。So we rewrote the claims in an interesting form. So I amended claims 1, 4, and 5 based on modified claim 2 as proposed during the interview. とインタビューで、クレーム2の改定を提案されたんですけれども、それに基づいて1とクレーム1とクレーム4とクレーム5を補正しました。And then we rewrote claim 3 in independent form. そしてクレーム3を独立形式に書き換えました。Right, we now have four independent claims. 1 and 2 prime, 1 and 3, 4 and 2 prime, and 5 and 2 prime. で、4つの独立クレームができたんですが、まあ、この通り 1+2 プライムというふうにこの書いた通りの、並びになっています。内容になっています。All right, so why would I do this? So the applicant must pay $480 for rewriting claim 3 in independent form. 出願人はクレーム3を独立形式に書き換えるために480ドル支払う必要があります。 Right, this is just the fee for an additional independent claim. これは、独立クレームを追加する場合の単なる帳費用となっています。 However,If we only amended independent claims 1 and 4 through 5, then the examiner can make the next office action final. 一方で、独立クレーム1と4の5を補正をするというだけであれば、審査官は次の OA をファイナルにするということができます。Right, the new grounds of rejection in the next office action were necessitated, were made necessary by...The applicant's amendments to the independent claims. 出願人が、独立クレームを補正したことで新しい、拒絶理由が出されるんです。
On the other hand, by rewriting Claim 3 in independent form, a new rejection of Claim 3 is not necessitated by applicant's amendment. 一方で、クレーム3を独立形式に書き換えていれば、補正によってクレーム3の新しい拒絶が必須にはならないんです。Right. Rewritten independent Claim 3 is the same Claim 3 the examiner, considered in the first office action.と最初の OA で審査官が考慮して扱ったクレームさんと全く同じクレームさんということになるんです。Right. So the next office action cannot be final unless Claim 3 is allowed. ですから次の OA はクレームさんが許可可能にならない限り、ファイナルにはなりません。And so there's a 50% chance of saving an RCE over the course of the prosecution.Which is about $680 for the cost of rewriting Claim 3 as an extra independent claim. つまり、次の RCE、これには、$1,360かかるんですけれども、RCE を、しなくてはならないという確率を 50% 減らすことができます。$480という、この追加の独立クレーム。を追加するというコストでそれが可能になるんです。Okay. And that's the end of this portion. 以上になります。Okay. Can I share my screen? はい、どうぞ。あれ、ちょっとおかしくなった。見えてますかね？すいません。たびたび。大丈夫です。はい。あ、今。1画面で見えています。大丈夫です。はい、はい。では、ここからトゥースが先ほどのブラインの解説を説明させて補足させていただきます。前回のセッションでは、独立クレームを一部補正して、補正せずに独立クレームを残すという手を説明しました。でこれに関してブラインの、実際の事例を紹介してくれています。事例ですけども、クレーム1、2、3、4、5とありまして、1、4、5が独立で、こちらを出します。1、4が独立。で、2、3が従属ですね。で、全部が拒絶となっています。で、出願人が、仮に、クレーム2が大事だという場合ですね。で、拒絶理由を見ると、クレーム2の拒絶は、妥当かなと。でも3についてはちょっと怪しいなというところで、インタビュー設定しましたということですね。で、2頑張って、ダメなら3で頑張ろうという数に、しましたと。で、インタビュー行ったところ、審査官が、補正クレーム2で OK だと。でクレーム3についての拒絶は、間違ってましたねということを認めておりますね。でこの場合どうするかなんですけど、これ独立クレーム4つを用意しています。だから、2のちょっと補正した場合ですね、2が OK なので、もともと独立クレーム1、4、5にそれで、2のちょっとモディファイした、補正したものを追加して独立しました。で、ポイントはここですね、1たす3という、3はもともと拒絶が、不適だということで、クレーム3を独立にしました。もともと従属クレームだったクレーム3を独立クレームにしちゃいましたと。で、この結果、独立クレーム4つになっています。先ほど第1部の説明では、独立クレーム3個までの説明でしたけど、実際に事例ではこう4個になっているところですね。これで、どうしましょうか。これが解くかどうかですね。ご存じの通り、独立クレーム3個までしたら、基本料金内で追加料金かかりませんが、1個追加すると、追加料金取られます。現状ですと480ですね。これが得なのかどうかと。3個で対応する場合に比べて1個独立させて480を払う価値があるかどうかというのがブラインの分析です。これどうかなんですけど、実は得だということなんですね。なぜかと言いますと、クレーム3個だけで頑張る場合、独立クレーム3個だと、当然1、4、5に補正する場合ですね。こうなりますと。でこの場合、次の OA を審査官はファイナルにできるということですね。これで拒絶解消できてるはずなんですけど、分かりませんからね。インタビューで OK って言ったけど、後で追加サーチしたら、いや、やっぱ別の拒絶がありますわっていうことが多々ありますので、これは分かりません。で仮に次、もう一回拒絶が来る場合、次ファイナルになっちゃいますと。なぜかというと、出願人はクレームを補正したわけです。1、4、5を、補正して、2ダッシュの構成要件に達したので、当然補正します。で補正した結果、拒絶理由が発生したということなので、これはもうまさにファイナルですね。次ファイナルになっちゃいますね。一方、先ほど
提示した4つ目の独立クレームですね。だから、クレーム3について、従属クレーム独立にして、まあ、独立1個増やしたんだけど、これを含めておくと、次のプレツリーはファイナルにならないんですね。なぜかと言いますと、それはクレーム3については、前回から補正されてないわけですね。まあ、本当は正確に言うと従属から独立に補正してるんですけど、まあ、事実上補正しないに等しいですから、補正なしと見られると。ということは、この補正によって新しい強制ということはないんですね。それが含まれている限り、この補正してないクレームが含まれている限り、次の上ファイナルできないので、メリットとしてさっきの話を返しますと、480度かかるんだけど、次の上がファイナルにならないと。で、ファイナルになると、もう自然的に次は RC 出すしかないので、RC の費用がかかります。RC の費用は1360です、現在。そうすると、その分を節約できるので、まあ、得だと。まあ、ブライアン曰く、まあ、これ来るかどうか分からないので、半々ではないと。まあ、半々の可能性と考えると、まあ、その半分の費用と考えた場合、まあ、RC の半額が680ですから、480で200ドル分得だというですね。まあ、こういう計算です。まとめますと、あえて独立が4つ以上になる補正もあり得ると。特な場合はですね。それはなぜかというと、従属を独立の補正を含めておくと、次がファイナルになるリスクが減るからですね。こういうメリットが使えるから、まあ、この手もあれですということです。以上でございます。